Kalaallit sisamat angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit meeravissianngortinneqarnikut Danmarkip naalagaaffia inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisimanerarlugu taarsiivigeqqullutik piumasaqarput. Taakku ilagaat Margrethe Johansen. Aaneqarama anaanaga, ilaquttakka, oqaatsikka, kulturera atikkalumi annaavakka. Pingasunngorneruvoq juunip 26-at, assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarluta Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Kalaallit sisamat angajoqqaavi akuersiteqqaarnagit meeravissianngortinneqarnikut Danmarkip naalagaaffia inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisimanerarlugu taarsiivigeqqullutik piumasaqarput. Eqqartuussivimmullu suliassanngortitsinissamut missingiut danskit naalagaaffiannut tallimanngormat aamma tunniunneqarpoq. Eqqortoq anguneqartariaqarpoq 1951-imi eqqunngitsumik meeravissianngortitaasimasoq oqarpoq. Lige i nærheden af lufthavnen. Jeg bor på Amager. Aana Margrethe Johansen. Taassuma meeravissianngortitaanissaa arnaata akuersissuteqarfiginikuunngisaannarpaa. Sulimi qiteqqunani Kalaallit Nunaanni anaanaminit peersitaavoq, ilaqutariinnullu danskiusunut tunniunneqarluni. Danmarkimut uteramik nassarpaat, tassanilu alliartorpoq. I min familie. Ilaquttanniit meeqqatut tillitatut ilisimaneqaatigaara. Margrethep KNR-imut siornatigut oqaluttuarisareerpaa, 39-nik ukioqarluni arni Paamiuni nassaaralugu. Vi nåede ikke at få så meget tid sammen. Naak meeraanerminiilli oqaluttuunneqartaraluarluni anaanaata meeravissianngortissimagaa kingusinnerusukkullu tuberkulosumik toqusimasoq. Taanna aamma meeravissiartarineqarfimmini anaanartaamini artornartumik alliartorpoq. Inuunermi ilaani tarnikkut annertuumik artorsaatigisaminik. Jeg boede 19 forskellige steder inden. 18-inik ukioqarlunga nammineq angerlarsimaffeqalernissama tungaanut sumiiffinni assigiinngitsuni 19-ini najugaqarpunga. Meerannguusunga angajoqqaarsiakka avipput, arnamilu meeraaraateqarnissaminut nalorsartumut toqqissisimananngivissortumi peroriartorlunga. Kalaallinit kingoqqisut sisamat nunatsinniit qallunaanut meeravissianngortitsineq eqqunngitsuuneranik danskit naalagaaffiannik eqqartuussivimmut suliassanngortitsinissamut missingiut maanna tunniussimalerpaat. 1950-imiit ukiunilu qulikkaani meeravissianngortitsisimanerit eqqunngitsumik suliarineqarsimaneri pissutaapput. Ilisimatusarfiup rektoria antropologeq Gitte Adler Reimer 2010-mi ilisimatusarluni inaarutitut allaaserisamini kinguaariit pillugit meeravissianngortitat 1964-imiit 1979-imut nalunaarsorsimasut misissorpai. Misissuinermini paasivaa kalaallit qallunaanut aappariinnut meeravissianngortinneqarsimasut 257-iusut. Nalunaarsorsimasuniilli amerlanerusinnaaneri ilimagivaa. Margrethe Nuummi ilaquttaminut maanna tikeraartoq naalagaaffimmut tunniusseqataavoq. Tamannalu nammineq ima misigisaqarneranut tunngaveqarpoq. Jeg mistede jo, da jeg blev hentet, min mor. Aaneqarama anaanaga, ilaquttakka, oqaatsikka, kulturera atikkalumi annaavakka. Inuup inuunerani pingaarutillit tamaasa aamma nammineq oqaluttuarisaanera annaavakka. Suliami uani pineqarpoq Eqqartuussissuserisoqatigiit inatsisitigut naliliinerat tassaasoq Europami inuit pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissummi immikkoortoq otte unioqqutinneqartoq. Tassani inuit tamarmik ilaqutaqarlutik inuunissaminnut pisinnaatitaaffeqartinneqarput. Det er vigtigt, at det bliver Suliassanngortitsinitsinnut missingiummi allassimasoq Naalagaaffik inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsisimasutut eqqortuutinneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Hvorfor må jeg ikke spørge? Naalagaaffimmut taarsiivigeqqussummut tunngasoq immikkut Margrethep tunngavissaqartippaa. Jeg er blevet stjålet væk her. Maanngaanniit tillinneqarlunga peersinneqarpunga, nuna manna uanniit tillinneqarpoq. Kinguaannut tunniuteqqikkusuppara taarsiiviginnissutissaq tassunga atorneqassaaq. Han var koloni et eller andet, ikke? Nunatsinniit meeqqat misiliutigineqartunik taaneqartartut Danmarkip naalagaaffiannit 2022-mi 250.000 koruuninik taarsiiffigitipput. Kingorna aamma arnat spiralilertissimasut 143 eqqartuussivimmut suliassanngortitsinikuupput. Saniatigut inatsisitigut ataataqanngitsut Danmark naalagaaffianut eqqartuussivikkoortitsinissamut suli utaqqipput. Nuup Iqaluillu akornanni timmisartukkut angallanneq ullumi ammaqqippoq. Nunallu akileriit imminnut qaninnerulernissaat Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p siulittaasuata Sara Olsvigip nuannaarutigaa. ICC tusagassiorfinnut nalunaaruteqarluni taama allappoq. ICC-p 1977-imili pilersinneqarneraniit ukiuni arlalippassuarni ICC-miit kaammattuutigisarsimavarput inuit nunaat akimorlugit ingerlasinnaanerup attaveqatigiinnerullu annerulernissaa. Nalunngilarput inuttut ilaqutariittullu nunat akornanni qanimut attaveqatigiittoqarmat tamatumalu attatiinnarnissaanut ullumikkut angallannikkut periarfissat akunnattoortitsisinnaammata. Tusagassiorfinnut nalunaarummi taama allappoq nangillunilu: Neriuppugut timmisartukkut attaveqaleqqinneq inuit akunnerminni attaveqatigiinnerisa nukittunerulernerata saniatigut kulturikkut, isumaginninnikkut, ilinniartitaanikkut, aningaasaqarnikkut inuussutissarsiornikkullu suleqatigiinnermut annerusumut aqqutissiuussissasoq. Sara Olsvig taama oqarpoq. Tasiilami ikuallattoqartillugu ajunaartoqartillugulu sianerfissaq allanngortinneqarpoq. Tasiilami piffissap misileraaffiusup iluatsilluartup kingorna siunissami ikuallattoqartillugu ajunaartoqartillugulu 113-imut sianertoqartassaaq, taama Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani paasissutissiissutigineqarpoq. 113-imut sianerluni qatseriartoqarfik ajornanngitsumik sukkasuumillu saaffigineqarsinnaasoq kommunimit nassuiaatigineqarpoq. Tasiilap nunaqarfiini ikuallattoqartillugu 113 sianerfiginagu toortakkat pisortanit atugassiat suli atortassagaat ilanngullugu paasissutissiissutigineqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. Nunat Killiit Illersoqatigiiffiat NATO nutaamik qullersartaalersoq siulliullugu takusaqarfigissavarput. Tamassumalu kingorna nittartakkamik WikiLeaksimik aallarniisup Julian Assangeip iperagaanera pillugu nutaarsiassiissalluta. NATO-mi maanna qullersaasoq Jens Stoltenberg tunuarpat Hollandimi ministeriunnaartoq Mark Rutte NATO-mi qullersanngussaaq. Mark Rutte NATO-mi qullersanngussasoq NATO-mi ilaasortat isumaqatigiissutigigaat NATO-mit paasissutissiissut Reutersimit issuarneqarpoq. Mark Ruttep NATO-mi qullersatut toqqarneqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Rumæniami præsidentip Klaus Iohannis NATO-mi qullersanngortussatut qinigassanngortinnini sapaatip akunnerani kingullermi taamaatimmagu. Jens Stoltenbergip kingoraartissani ajunnginnerpaamik kissaallugu attaveqatigiittarfimmi X-imi allappoq. Ruttellu qullersatut nukittuujusoq isumaqatigiittoqarnissaanillu suliniuteqartuusoq Stoltenberg allappoq. NATO-p qullersaanik nutaamik toqqaaniaraanni NATO-mi ilaasortat 32-usut isumaqatigiittariaqarput. NATO-milu ilaasortat tatiginninneranut Mark Rutte qujamasulluni oqarpoq. Nittartakkamik WikiLeaksimik 2006-imi aallarniisoq Julian Assange iperagaavoq nunaminullu Australiamut uterluni. Assangep Australiami illoqarfiit pingaarnersaannut Canberramut utinnginnermini Amerikap inatsiseqarnermut ministereqarfiata unnerluussutaani pisuunini nassuerutigaa. Taassuma peqatigiinniapilulluni Amerikamiut sakkutuuisa allagaataanik pissarsiniarsimasutut paasissutissanillu taakkuninnga siammarterisimasutut unnerluutigineqarpoq. Julian Assange Amerikami inatsiseqarnermut ministereqarfimmik isumaqatigiissuteqarnermi kingorna pisuusutut nassuerpoq. Maannalu parnaarussaasimanermini piffissaq sivisutigisoq atorlugu pineqaatissinneqarluni. Taama oqaaseqaateqarnermi iperagaasutut eqqartuussivik qimassinnaanngorpat eqqartuussisoq taama oqarpoq. Julian Assange Tuluit Nunaanni parnaarussivimmi isumannaallisarluakkami Belmarshimi ukiuni kingullerni tallimani parnaarussaaqqavoq. Tamanna sioqqullugu Ecuadorimiut Londonimi aallartitaqarfianni najugaqarpoq. Ecuadorimiut naalakkersuisuinit politikkikkut qimaasutut akuerisaalluni. Kunngi dronningilu nunatsinnut ulluni arfineq-pingasuni tikeraarnissaat qallilluinnarpoq. Ukiuni 50-inngulersuni Attu kunngikkormiunit tikinneqarnikuunani kiisami tikeraarneqartussanngorpoq. Kunngillu nuannarilluinnagaa Qaanaaq aamma tikinneqassalluni. Kunngikkormiunillu tikeraarneqartussat qilanaarput. Kunngissaq Frederik nuliilu Mary 2004-mi katerngaajuullutik Qaanaamut tikinnerminni killitsisimaarpoq. Maanna kunngiulluni arfininngorpat tikeqqissaaq, tamannalu innuttaasunit qilanaarineqarpoq. Kunngissaagallaarami tamaanga tikikkaangami nuannaarluni Qaanaamut tikittarnera eqqarsaatigigaanni takusarput tamatigut qulliulaartartoq, killitsisimaarluni tikittartoq. Angerlarsiataarujussuarunaramiuk Qaanaaq. Kunnginngorsimagalaarluni aamma tamaanga tikeqqikkuni aatsaat pissanganajaartaa aatsaat pinngitsoorani ilisarisimasanilu nunaqqatiginikuusimasanilu takuleruni pinngitsoorani aatsaat killitsisimaalaartariaqarpoq tamatta taamaattaat takuleraangatta. Qaanaarmiullu kisimik qilanaanngillat, Attormiummi ukiuni 50-ini kunngikkormiunit tikeraarneqarnikuunnginnamik aamma persuarsiussamaarput. Tassa nunaqqatigiittut qilanaarpugut aamma naluneqanngitsutut taakkua kunngikkut nulialu nunatsinni nuannarineqarluarami aamma maanngaanniit nuannarineqarnera malunnarluarmat qilanaartupilorujorujussuuvoq tikinnissaa. Attormiut meerartaasa 2018-imi eqqumiitsuliarisimasaat naqitanngorlugu uunga ujaqqamut eqqumiitsuliarineqarsimasoq saqqummersinneqassaaq. Borgmester tikilluaqqusereerpat ujaqqami uleersisoqartussaavoq tassani kunngi uleersisussaalluni taanna pereerpat Paneeraq Siegstad Munchi biskopperput aamma maani peroriartornikoq oqaluffik takornariarneqalerpat siuttuusussaavoq oqaluffimmi. Kunngikkormiunik kingullermik Attumut tikeraartoqarnerani oqaluffik atoqqaartissimasaat aamma alakkassavaat. Oqaluffipput tassa ukiut 50 matuma siorna dronning Margrethep atoqqaartinnikuuaa tassalu aggustimi ukiut 50-inngortorsiortussaapput. Nunap aputaarunniaasaarnera piareersarnermut kinguarsaataalaarsimagaluartoq juulip aallaqqaataani tikeraartoqarnissaminnut piareeriartuaarput. Pissangavavut aammalu piareersaatigut kingulliit eqqarsaatigalugit piareersuinnalernerput nuannerpoq. Avanersuarmut uteqqilaariarutta taamani Frederik kunngissaalluni Qaanaamiinnermini ineqarfigisimasaa taaguuserneqarsimavoq. Tappava nappaqamavitta qulaatungaani eqqaani najugarisimasaa taamanikkut sanaartornermi ingerlatsitsisut illorisimasaat containerini anaat illulia. Amalienborgimi taagorput kunngissaqarfiup aqqutaa tappavani Amalienborg. Nuann. Kunngikkormiut juunip 29-aniit angalanertik Avanersuarmiit aallarnissavaat, juulillu arfernganni Narsami Qassiarsummilu naggasissavaat. Qanorooq naanialissavarput, aqagu sumiiffigisanni sila qanoq issanersoq tassuugu paasisaqarfigisinnaavat. Uagut Qanoruumiit aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarilisitoq.